इखोई अल्लाह के थौजानदगी दुनिया पामगनु हाइब एपिसोड 3 फाव खंगमिनख्री ngasidi nipan subu oina khargam khangminasi Allah ge Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirami hanuraba mi singi thamoida polam ani jawan oina adumak lei amana dunya gi apam ani subno achau ba asha tawba asiri hadis asidasu huzur sallallahu alaihi wasallam na masigi matangu maru oi wafum ama thinduna tagli sumdasu yamna chumla wafumni madudi ahlu iraklaba matamda dunya bu pamba amasung achau ba asa tawba helaki chahi gi matang na sibi mai kai asum naksilak liba makai asugi luhong khongdong bagi yum kai sabagi amasung sangoi lukoi sembagi low hingol leisinba hotnaba asina chingbagi apamba hingalaki marmasina phibam asida mi khuding makna masa masagi apamba du kanna senabagi tangai fadablai hadis amada huzur sallallahu alaihi wasallam na habirami mi khudimak hanuraki aduga hena hanuri ba makai potlam ani hena pamlaki madudi mal amasung matam sang ni hingning bagi apamba matam sang ni hingning liba si asa yamna tauba amasung plan yamna semba maramdagini nongma huzur sallallahu alaihi wasallam na bahap ta hannabagi damakta kasin marina saba leyi ama chinglami madugi mayaida leyi amra fawdok laga chatpa leyi amasu chinglami aduga takpirame mayaida chingliba leyi asi mi amani nakal mari makta koisilliba asina sibani sibadigi mi amatana nanthoktu chatpa oithokte aduga hendoktuna chatkriba leyi asina mahaki asa singni haibadi punsi dagisu miyoibigi asana hena sangi aduga nakal ani dagi leyi macha khara chingliba asina awa ana singni leyi macha khudimak asa amamamni amma haukibiga amma lakani aduga mawat mahaku maikei mari dagi koisinduna thamli hadis amadlagi madudi huzur sallallahu alaihi wasallam na masagi kok mubarak khud thamlaga haibirami masina miyoibagi mawotni matam khudingmakta kokthakta tongduna lei khudna ma amuk ting thoklaga masina miyoibagi thapna sandokhriba asa singni hadis madlagi madudi ummat asida afaba lakhibadi akhirata thazaba thamba amasung dunya di mai leithokpadagini aduga ummat asida akaiba horakpadi malbu liksinba amasung achauba asa tawbadagi oirakani hadis amada haibirami ummat asigi ahuba kanglubna Allah de yakin tawba amasung dunya di mai leithokpa maramdagi hingki aduga masigi aroiba kanglubna tak tumgadoriba asina likpa amasung kuine hingkini khanbadagi oigani hadis amadlaki huzur sallallahu alaihi wasallam haibirami inak naknaw matam mamalakani madudaw miyamna musulman singbo loishinnabagi damak mi amabu chak chafamda bebahar ga loinanaw kausinnabagum makhoi masel kausinnagani haibadi atopa jati singna makhoi masen punsindunaw musulman singbo loishinnabagi wa khannagani sahaba kiram na hangachai ya rasulullah matam madudaw aikhoi mi sing yam loidabra huzur sallallahu alaihi wasallam na takpirami natte matam maduda nakhoi gi masing hainingai leitani yamgani tawigum masung matam maduda nakhoi ising ichau da tawbu kongolgum pangal thauna yaw amasung yeknabagi thamoida nakhoi bu kiba usitpa leiro aduga nakhoi gi thamoida dhun boklakani sahabi sing na hangachai ya rasulullah dhun haibisi kari posak no huzur sallallahu alaihi wasallam na khumbi ki dunya bu pamjaba amasung siba ki duna chenba aduni umme walid kaubi hazrat umar radhiyallahu anhu gi machanupi amana hai nom huzur sallallahu alaihi wasallam na numidang waida yumdagi leng thoklaki aduga haibirami nakhoi bu ikai ba khangbra sahaba na hangali he Allah ge rasul kari tawrabage huzur sallallahu alaihi wasallam na haibiraki
नखोइना दरकार हेन अचा अथक पैसिंदुना थम्मी लैनब खक्त नत्तना अतोप युम कैसु साजली अदुगा मपुंग फाब ngamlaroidaba आशा कयासु तौई पुनमक असिगी मरमदा नखोइ इकाइदबरा हाइबदी दरकार ओइबा अदु खक्त सिजिनगदबनी असुमना सना लुपा माल दौलत पैसिंदुना थम्मी मसिदी पैसिनब नत्ते अल्लाह की लंबी द खर्च तौनबनी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु हाय हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असुमना ताकपिरमी हे मियोइबसा अल्लाह बु मपुंग फाने इकाइबु उल्लु साहाबी सिंह हंगचै या रसूल अल्लाह की थौजानी अखोय पुनमक अल्लाह बु इकाइजै हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाइबिरमी खर खजिक इकाइबा अदु नत्ते अल्लाह बु मपुंग फाना इकाइबा हाइबदी कोक अमसुंग कोक न कोइशिल्लिबा मित नाकोंग अमसुंग लैतोनगी अमसुंग पुक अमदी पुक न कोइशिल्लिबा अथी फमना चिंगबबु ngak sengadabani tangai fadana sigani haibasi toina ningsingadabani amasung siraba matungda pat pumduna mangkhigadaba adu ningsingadabani akhirat ki wakal thamliba mi adudi dunya gi leiteng pumnamak thadoki nupamana huzur sallallahu alaihi wasallam gi manak laknaga hangalli ya rasulullah khwaidagi chawni ibadat tawba amasung dunya digi mai leithok misak adu kanan अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाइबिरमी सीबा मसुंग सीरबा मतुंदा पट पुमदुना मांखरगदौबा अदुबो काउथोक्त्रिबा दुनिया के लैतेंग थादोक्लिबा दुनियादगी आखिरने हेन लुमना खल्लिबा हयेंग फावबा हिंखिगनी हाइबगी थाजबा थमद्रिबा अमसुंग सीरबा मतुंदा हाना सीख्रबसिंगी मरक्ता लैरुगदौरिबनी हाइबसि खंदुना मसाबु असीबसिंगी मरक्ता चल हल्लीबा मिसक अदुनी नुंसिरबा सिलनाउसिंग मथंगी तांकगमदा खरगा मुखंगनसी अल्लाह मुस्लिम हाकि नुंसी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपामबदा पुंसी से लेनबा कन्न होनमिनसी।